Hayırlı aqşamlar! Bugün Qırım işğaliniñ 768-nci künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımda yaqalanğan dört musulmannı daa eki ayğa apiste qaldırdılar. Emir-Usein Kuku, Muslim Aliyev, Vadim Siruk ve Enver Bekirov iyünniñ sekizine qadar SİZOda bulunacaqlar. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, mahkeme toplaşuvı qapalı qapılar artında keçti, soy-soplarnı salonğa qoymadılar. Dörtüni de fevralniñ on birinde evlerinde tintüv ötkerilgen soñ yaqalağan ediler. Началось все с того, что Федеральная служба безопасности Крыма заявила о желании проведения закрытого судебного заседания. Они посчитали те родственники и просто слушатели, кто пришел, носят, ну, могут нести какую-то угрозу. Поэтому суд принял их заявление ФСБ и решил, что заседание будет проходить в закрытом режиме. То есть, по сути, было закрытое судебное заседание. Адвокаты возражали, представили. То есть по УПК есть только строго определенные основания, и ни под какое из этих оснований это не подпадало. После чего судья все-таки принял решение проводить закрытое заседание. Нами был заявлен отвод суду и недоверие. Суд также посчитал это необоснованным и, в принципе, продолжил судебное заседание уже в закрытом режиме. Как всегда, ходатайство о продлении основывается на том, на одних предположениях, я так скажу, что они могут скрыться, они могут на кого-то там влиять, они могут свидетелей запугивать и так далее, и так далее. То есть каких-то фактических доказательств представлено не было. Вот. И помимо всего, это нарушение принципа гласности и то, что их держали в клетке, они еще не приговорены никаким наказанием, приговоров, вступивших в силу, нету. И держать в клетке людей, которые считаются невиновными, я думаю, это тоже определенное давление. Yarın ise Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesinde 26 fevral işi boyunca yaqalanğan qırımtatarlarnıñ apiste tutuvı boyunca advokatnıñ şikâyeti baqılacaq. Mahkeme oturışı Pavlenko 2 adresi boyunca bir buçuqta başlanmaq kerek. Belli ki, işğalci mahkeme Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermencini aprelniñ 24-ne qadar qanunsız apiste qaldırdı. Belli ki, üçü de bir yıldan berli apiste buluna. Olarnı taa keçken sene yaqalağan ediler. Olarnı 2014 senesi Qırım parlamenti ögünde Ukraina birdemligi içün ötkerilgen mitingde sanki kütleviy qalabalıqlar çıqarğanında qabaatlaylar. Qurultaynıñ teftiş komissiya reisi Ali Özenbaşnıñ baba evine belgisiz şahıslar kirmege tırışqanlar. Özenbaşnıñ sözlerine köre, azbarda bulunğanlar közetici videokamerağa tüşken, lâkin olar evge kirip olamağanlar. Keçken sene dekabr ayında FSB Ali Özenbaşnıñ evinde tintüv keçirmege işandırğan edi. Hadimler kelgende, ev saibi yoq edi. Oni priehali, lomilись, lomilись, nikogo net. U menya videokamera stoyat nablüdeniye, ya prosto signal poluçil. Vot. I v şest çasov utra oni tut stuçalis, lomilись, perelezli çerez zabor, pıtalis dver otkrıt. I vsö, posle vosmi uehali. Ya nikogda, v obşem-to, ne izbegал. Esli oni vızıvayut menya, to ya являюсь. Vot. No, seyças oni menya ne vızıvayut. Vot. I eto, eto, ya şçitayu, çto eto prosto popıtka oçerednaya oporoçit moyo çestnoye imya pered sosedami, tut je lüdi v balaklavah, voorujonnıye. Ponimayete, eto je ne pervıy raz proishodit. Vot. To est, vot takaya diskreditatsiya. Bağçasaray rayon başlığını Zıncırlı medrese ögünde olğan kebabhane içün işten boşattılar. Refat Derdarov işten boşalmaq içün arizanı endi yazğan, çünki işğalci akimiyetniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov qoyğan vazifeni becerip olamağan. Qavehane ise şimdi de çalışa ve kurort mevsimine azırlıq köre. Qırımda narazılıq meydanlarında qurulğan evlerniñ kütleviy şekilde yıqtırıluvı sentâbr ayında devam etecek. Bu kampaniyanı keçken sene işğalci akimiyet yolbaşçısı Sergey Aksönov başlağan edi. O vaqıt mahkeme qararını almastan evlerni viran ettiler. Keçken sene işğalci akimiyeti Jigulina Roşça massivinde qurulğan evlerni yıqtı. Saipleri ise yıllar devamında evlerni resmiyleştirmek talabınen yerli akimiyetke muracaat etken ediler. Lâkin akimiyet bu topraqnı iş adamına ayırdı. Первый реестр показывает и будет адресная часть в этом реестре этих зданий и сооружений, которые незаконно возведены, и все могут ознакомиться будут в интернете в том числе. А второй реестр – это то, что официально будет внесено в разрешительную систему. И тогда можно будет сравнить, что где находится, любой гражданин, любой общественник может туда зайти. Qırımda köy hocalığını suvsız inkişaf etmege imkânsızdır. Bunı işğalci parlament reisi Vladimir Konstantinov bildirdi. İşğalci akimiyetniñ malümatına köre, yarımadada 360 biñ gektar suvarılğan topraq bardır. Şimdi olardan tek on üç biñ gektarı qullanıla. Şimaliy Qırım kanalından kelgen Dnepr suvı yarımadanı 85 fayızğa suvnen temin ete edi. Qırım işğalinden soñ Ukraina suv berüvini toqtattı. Нужны современные технологии, как сельхозпроизводства, так и технологии по добыче воды, по ее хранению, по ее транспортировке и так далее. Потому что все дружно запели о том, что, так сказать, ой, плохо перестала вода идти по, по, по каналу. Но все забыли, что разграбили всю систему мелиорации. Qırım Rusiyege pek paalı çıqa, Rusiye masraf ete ve etecek. Bu aqta yazıcı, radio ve teleyayınlar alıp barıcısı Viktor Şenderoviç bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Qırım Kosovoğa beñzemesine izin bermemek kerektir. Şenderoviçniñ fikrine köre, Qırım işğali Putinniñ saylav kampaniyasında olğan adımlardan biridir. Как сделать так, чтобы Крым не стал Косовым? Да? Вот как сделать так, чтобы избежать крайностей? Потому что, повторяю, конечно, этот маятник, который улетел в, в одну сторону, он по всем законам физики исторической полетит в другую сторону. За крымскую авантюру, за этот формально прирезанный на карте кусок к России, Россия платит и деньгами, и статусом, и историей, и жизнями в конечном счете, потому что все, что произошло дальше, это следствие того, в общем, выхода из цивилизованного мира, который Россия совершила именно аннексией Крыма. Qırımda domuzlarnıñ taun hastalığı sebebinden ilân etilgen karantin lâğu etildi. Fevqulâde vaziyet fevralniñ sekizinde ilân etilgen edi. Hastalıqnı Aqşeyh rayonında belgilediler, soñra ise Qarasuvbazar rayonında. O vaqıt Qırım boyunca karantin ilân ettiler, lâkin soñra karantin zonası eksiltildi. Biñlernen domuzlarnı öldürip yaqtılar. Köylüler bildirgenine köre, domuzlar sayısını eksiltmek içün işğalci akimiyeti taun hastalığını mahsus uydurıp çıqarğan. Krasnovnıñ işi boyunca mahkemeni diger künge keçirdiler. Advokatlar Stanislav Krasnovnı apisten ev apsine çıqarmağa talap ettiler. Azov grajdanlıq korpusınıñ yolbaşçısı Stanislav Krasnovnı rus mahsus hızmetinen çalışqanı içün ve terrorizmde qabaatlaylar. Martnıñ 21-inde Kiyevniñ Şevçenko rayon mahkemesi apiske aluv qararını çıqardı. Bugün prokurorlar o qararnen tanış olmağanları içün mahkeme toplaşuvını diger künge keçirdi. Prokuror заявив клопотання про відкладення власне цього апеляційного процесу в зв'язку з тим, що він нібито не готовий. Але на моє переконання, це таким чином прокуратура ГПУ взяла, включила задній хід, оскільки пересвідчилась в тому свавільному рішенні, яке прийняло Шевченківський суд, а саме суддя Слободянюк, і до нього підключився суддя Бугаль, які протягом трьох днів, 18, 19, 21 березня, свавільно розглядали цю справу незаконно і незаконно винесли і взяли Станіслава під варту. ATO zonasında yaqalanğan rus GRU hadimleriniñ advokatları prezident fırqasınıñ yolbaşçısı Yuriy Lutsenkonı soravğa davet etmege istey. Bunen beraber olar LNR tarafdarı ve rus arbiylerini soravğa celp etecekler. Bugün Kiyevniñ Goloseyev rayon mahkemesinde Aleksandrov ve Yerofeyev işi boyunca oturış devam etti. Olarnı terrorizm ve qanunsız ATO zonasında bulunğanları içün qabaatlaylar. Mahkeme toplaşuvı sukünet daqqasınen başlandı. Mahkeme iştirakçileri qabaatlanğannıñ advokatı Yuriy Grabovskiyni añdılar. O, martnıñ beşinde ğayıp oldı, 20 künden ise onıñ cesetini Çernigov vilâyetinde taptılar. Cesetinde qurşun teşikleri bar edi. Politsiya çeşit türlü versiyalarnı ögrene, bu mahsus azırlanğan operatsiya olğanını istisna etmeyler. Ukraina arbiy prokuratura Grabovskiynen yazılğan soñki videonı tarqattı. Anda o qabaatlanğan Aleksandrovnı kelecekte qorçalamaycağı aqqında bildire. Я, адвокат Грабовский Юрий Леонидович, обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь обвиняемому Александрову. Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева. Почему? Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу. Почему невозможно? Вы поняли ошибку? Да, я понял свою ошибку. Bugünki oturışta qorçalağan taraf davet etilgen şaatnı diñledi. Bu elâk olğan ukrain arbisi Vadim Pugaçövnıñ kesüvini keçirgen ekim. Pugaçöv ATO zonasında eki rus GRU hadimi Aleksandrov ve Yerofeyev yaqalanğan vaqıt elâk oldı. Advokatlar bildirgenine köre, elâk olğannıñ başındaki qurşun teşigi yaqalanğanlarnıñ yanında olğan silâ qurşunından kiçiktir. Может ли предмет диаметром большим оставить отверстие диаметром меньше? Может и не может. Смотря какой предмет, смотря где оставить. Ekim soravdan keçken soñ advokatlar yañı imza deliller azırlamaq içün teneffüs aldılar. Mahkeme ve prokuratura böyle areketlerni mahkemeni sozmaq içün yapılğanını bildirdiler. Мені не зрозуміло. Сторона захисту неодноразово наполягала на тому, що вона хоче надавати докази. Дайте нам можливість надати докази. Така можливість їм була сьогодні надана. Вони забезпечені технічними засобами. Якщо ви бачили, це є проєктори, е, графічні якісь зображення. М, е, Але е, сторона захисту відмовилась сьогодні з причин, які мені особисто не зрозуміли, а також не зрозумілі к- колегії суддів. У зв'язку з чим колегія суддів і зробила зауваження е, стороні захисту в тому, що вони навмисно затягують процес. Qorçalayıcılar nevbetteki toplaşuvğa Петр Порошенко fraktsiyasınıñ lideri Yuriy Lutsenkonı davet etecekler. Луценко, да, он э, непосредственно э, проводил э, публикацию, а именно э, представлял одно из доказательств, которое является вещественным доказательством по делу телефона в э, открытом заседании Верховного Совета. Есть вопросы к нему по этому поводу. Bunen beraber advokatlar şaat olaraq LNRniñ Milliy militsiya birleşmesine kirgen 5 insannı soravdan keçirmege isteyler. Естественно, это не может быть с территории Луганской, Донецкой области, не подконтрольных территорий. Скорее всего, с соседних государств, так как у нас до сих пор действует конвенция между Украиной, Россией, Белоруссией и так далее об взаимной правовой помощи. Advokatlar ateş toqtatuv merkezine kirgen eki rus arbiyini ve ekspert-kriminalistni davet etmege isteyler. Nevbetteki oturış aprelniñ 7-sinde ötkerilecek. Roman Spiridonov, Edem Sittarov, Zaman, ATR. ATO keçirilgen zonada cenkâverler ateşni toqtatmaylar. Olar Minsk añlaşmaları yasaq etken silânen ateş açalar. Keçken kün devamında ve gecesi olar eñ azından 60 kere barışıq vaziyetini bozdılar. На лінії фронту зберігається тенденція щодо застосування бойовиками великої інтенсивності вогню. Для цього противник використовує різні види зброї одночасно: міномети, кулемети великого калібру, гранатомети, роботу снайперів. Ворог нарощує свої зусилля і на Маріупольському напрямку, застосовуючи при цьому зброю, заборонену мінськими домовленостями. Зокрема, обстрілів із мінометів калібру 120 мм зазнали наші позиції поблизу Талаківки, а з мінометів калібру 82 мм біля Широкіного. На цьому ж напрямку в районі Гранітного бандити спробували взяти штурмом одну із позицій сил АТО. Для відбиття та запобігання проникнення противника на опорний пункт особовим складом було відкрито зосереджений вогонь з кулеметів та стрілецької зброї. Це змусило диверсійно-розвідувальну групу відступити. На Луганщині теж було неспокійно. Ворожі міномети били по нашим позиціям біля Новозванівки. Харьков vilâyetinde diversant demir yolunı patlatacaq oldı, lâkin SBU tarafından yaqalandı. Yaqalanğan yerli sakin o terroristik sayılğan DNR birleşmesine çalışa edi. 15 biñ dollarğa o patlav aletini yasap patlavını becermek kerek edi. Bu demir yolnen Ukraina arbiyleri ATO zonasına silâ taşıylar. 2 месяца назад примерно я познакомился с Александром из ДНР, ну, с Донецкой области откуда-то. Он предложил за вознаграждение взорвать подъездные пути там, где вооружается военная техника. Сказал, что подложив эту взрывчатку, взорвется колея. Yaş şaire Uriye Kadırovanıñ şiiri belli fotograf ve yazıcı Greg Konstantinniñ Lüdi iz niotkuda serlevalı cıyıntığına kirdi. Müellif grajdanlığı olmağan şahıslar aqqında yazğan albomnı bütün dünyağa taqdim etti. Albomnıñ er bir qısımında ayrı halq ve milletine bağışlanğan, memleketine bağışlanğan er an şiir taqdim etile. Greg bir ay devamında Qırımda yaşap, qırımtatarlar aqqında malümat topladı. Tamır halqına bağışlanğan fotoresimlerini Uriyeniñ şiiri yaraştırdı. Müellif kitapnı işğal olunğan Qırımğa çoq kereler yollamağa tırıştı, niayet, kitapnıñ nuqsası Kadırovanıñ kollektsiyasını toldurdı. Elbette, bu kitapqa men şiirimniñ kirsetilgeni menim içün büyük bir quvançlı ve mesüliyetli bir adisedir. Maña bu fotografnen, Greg Konstantinnen meni Krımsons agentstvosından Yevgeniy Andreyuk tanış etti. Bu kitap bütün dünya boyunca grajdanlığı olmağan şahıslar şahıslarğa bağışlanğan, olarnıñ nasıl şaraitlerde yaşağanlarınıñ fotoresimleri çekilgen ve er bir devletniñ böyle kitap bölüklerge bölüne, er bir devletniñ devlette çekilgen resimler böyle resimlerniñ başında şiir berile ve mına Ukrainada qırımtatarlarnıñ yaşağanlarına bağışlanğan resimlerge mına menim şiirim, Qırım şiiri berildi. Qırım menim yarımadam, Qırım menim anam, babam, Qırım menim doğğan evim, mında yaşar ana tilim. Bu saatqa soñki haberimiz edi. Sizlerge iyi aqşamlar tileyim. Daima ATRli oluñız. Körüşkence.